Sir, idi na minsan nga daw sir is nagkaroon iti konfrontasyon kadagiti naganak kadagiti ubbing i-involve nga ubbing tayo apo is talo ages 12 and 13. Ken kadito apo head operator kadito bako is nakapag came up da apo iti agreement nga dagiti naganak apo is patarimanda dagiti naperdi dagiti anak da which is kadagitoy apo is addan iso na iti initial nga panag-procure. Initially, di sarming nga muna nga nabuong kadete nga backho, sir. Okay. Manu amin, ma'am, ti estimated damages kay ti heavy equipment, iti contractor, ma'am? Bali, ti na-estimate po apo sigun ken ni head operator dito backho is around 40,000. Pero adda apo iti nakita dagito naganak nga na nalaklaka kasi impakpakasi dagito naganyak apo nga numabalin is isudan iti mangkita iti mangtarimaan kadije bako ken purchase kadije na buong nga sa Okay. Digiti menor de edad, ma'am, manuda gayam nga menor de edad nga involved kadito nga panakadadael digiti bako ken anay iti more investigasyon tayo no apay nga narami digiti menor de edad dita Burgos, ma'am? Actually, sir, involved nga minors tayo is taluda. May isang agtawin iti 13 ken duwa nga agtawin iti duwa nga agtawin iti 13 apo ken may isang agtawin iti 12. So deti duwa apo isisuda iti nang karga kadejay tangke iti bakho iti narugit nga danom. Whereas deti may isa apo is nag-ano isuna tinang bakal DJ sarming dito bako. Ken sigun kadagiti ubing apo is di sinang bakal kuna na haan na kanu kumaranta nga bakalen taaddakan kumabakalen na nga kayo pero naiturong di pa nang bakal na iyan ti bakho. Actually sir is dito bakho tayo is do what involved pero initially kuna ni apo head operator is haandan nga isali di may nga bakho nga na buong ti sarming na mamta syakton iti makaamo di kuna na dito lata na barbaro nga bakon iti sukatan da kuma kasi digi nga din sir duwa tinabuong hantayo maibaga apo nga digiti nga ubing is handa nga inranta too early nga ibagami apo nga DJ pan nga ramid da apo is inrantada too early met apo nga ibagami nga haan kasi digiti nga ubing is we are madama apo iti panang suksukisok mino apay nga naarami da detoy. So sigun kadagitoy naganak is haan met kanu nga kastoy kasukir kadagitoy anak da. So which is wish ko nami so nga dagitoy nga ubing nga involved minor is ipan mi ken ni DSWD apo pending ti study ni DSWD is dagitoy apo ubing is na ted kadagitoy anak da for the apo nga panagbantay. Okay. But ba im background ti PNP ma'am ano ginagbalik nga doktor tayo digiti ubing out school yu tigitoy or agbasbasa ma'am? Agbasbasa da apo nga talo itoy Davila National High School. So kunami nga rod kadiji nga pan nakaaramid na ngamin apo is na ipatangawan ti adda klase idi iso nga napasamak iti 29 salang naamuan apon head operator iti 30 then reported to barangay po isuna. Pero for the time being habang awan pa iti concrete apo nga resolution or investigation apo ni kapitan is adda kamin apo nga nang nag-intervene kasi nga that one is nakulanti attention tayo do awan ti formal report nga agapukin ni barangay. So di siya apo dito nga ubing is after class preferably ti panang naramid da di apo. Pagkumbaga na sobran iti angaw da or ay ayam digiti ubing alasapay ta bagmanta nasingpo digiti contractor heavy equipment operator ma'am kasi daduma totally nga pasukatan da na muna han nga Asia City panakateriman digito nga equipment. When sir nang runa dito makina dito bako sir is mo overhaul isuna iso nga maawatan met apo ni head operator DJ bako nga talaga nga digito is ubing pero ubing at their age apo is addan kuma iti kwada they are able to comprehend kuman apo nga dejo bubrain da is talaga nga madito they are considered still nga child apo pero dito nga ruden sa bali apo iti ira dagito nga ubing so adda dagiti circumstansya iso deji tatatetaktakwaten ni Bombo Roger no apay nga naaramid da daytoy
nga nga insidente. So, dati plano tayo, ma'am, or nga ipadala di counseling, babay ti social welfare, ti ili ti Burgos, ma'am? Yes, sir. Actually, nai-kuha mi isudan nai-report mi isudan ken apo DSWD is pending ka DJ panang study na kanyada apo is adda kami latamit ket dito yung mga tartarabay ka DJ ubing kasi Oo. we consider them as child at risk. Well, nga rin, okay. Ma'am, lastly, anat panawagan, especially kadigiti yan nagana, kasamit na digiti estudyante, tapos na sa hanggang mahulit kasi mutemet iti proyekto ti gobyerno dito kay karkarigatan iti punduan ti gobyerno i-request mo ti opisyal di barangay although kasat mapasamak. So anat ti apela tayo, ma'am, iti kailan dita Burgos tamon saan nga mahulit ti kastring insidente? Yes, apo. Kalaksidan apo kadagiti intervention nga bubraim mi kadagitoy nga proyekto iti gobyerno, iti yan ti barangay apo, addan iti inews what mi nga addang tapno malapidan ka detoy. Ti kumamit iket ki daw mi apo kadagitoy naganak kadagitoy nga ubing ken hanlaing apo nga dagiti addaanak na nga ubing kadagiti amin en apo constituents tayo iti Burgos makipagkinnamayat kayo kadi kanyami apo nga mangpatele na detoy nga ili kasta kapya ken kastamit apo makipagtinulong kayo kumakanyami mangbantay kadagiti anak yo kasi haan mi apo kaya isuda nga bantayan oran-oras. So tatangarod apo is makipagpakaasi kami ulit manen. Tasapay ko mga apo kadagiti na naganak is pakibanbantay yo basit dagiti anak tayo kasi after school apo is itoy tayon nga sumrek. Itoy tayon nga iserrek apo dagiti panang bayabay tayo kadagiti nga anak. Okay, once again, ma'am, maraming salamat and congratulations kay talisto nga panakasulbar iti problema iti Barangay Payas, Burgos, Ilocos Norte. Maraming salamat and mabuhay po ang PNP Burgos. Okay, sir. Yes, sir. Welcome, sir, and thank you po, sir. Okay.